Le gros bateau. Quelle belle journée! Il fait soleil. Regardez, un gros bateau. William et ses parents quittent le bateau. William cherche des coquillages. Clifford l'aide. William et son père mangent un sandwich au poisson. Nonos mange du poisson lui aussi. Miam! Tut, tut! On entend la sirène du bateau. Il va bientôt partir. Oh non! William a perdu son chapeau. Clifford amène William au bateau. À bientôt!